Bahkan dalam riwayat, dalam kitab Asy-Syifa Al-Qadhi Iyad, sahabat ka'dinto molaè sebbhut nyamana Kanjeng Nabi, ngetter pas mola. Kita acarèta ngetter pas mola dhâri cintana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik bin Anas, manabi sebbhut asmana Kanjeng Nabi, wah, ngetter bhâdhânna. Manabi maca hadis Kanjeng Nabi, tatayyaba wa labisa ahsana thiyabih. Ngangghuy om-ro'oman, ngangghuy kalambhi sè palèng agung, karna meyakini maca hadis Kanjeng Nabi padâna mèreng langsung dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha, ka'dinto ta-carètana orèng sè andi' sambungan Kanjeng Nabi Muhammad. Cintana kadhi ka'dinto. Akhirnya mereka ollè kamoljâ'ân dhunnya akhèrat berkat sambungannaèpon sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Saraya Sayyidina Umar adhâbu, "Ama'i aqli kama ana al-yaum, ya Rasulullah, napa è bâkto ka'dinto kaulâ sadar andi' akal, kadhi samangkèn ka'dinto kaulâ sadar, ya ajunan?" Qala, "Na'am." Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Èngghi, empèyan ngadhep è Mungkar Nakir dâlem kabâdâ'ân sadar, andi' akal, sadar, normal, Umar." Idzan, ca'èpon Sayyidina Umar, "Ukfikahuma ya Rasulullah. Mon nga' nèka, Ghustè, abdhina nyokobhâghi ajunan untuk ngadhebbhi Mungkar bân Nakir ka'dinto. Ajunan èparabuwâ, èpaterrongnga ka ajunan, èpaènga'a ka ajunan, karna kaulâ yakin Mungkar bân Nakir jhughân cinta dâ' ajunan." Pas salamet Sayyidina Umar berkat mahabbana dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri ka'dinto, warisan nabina dâri Al-Mukarram Al-Maghfurlah Kè Saiful Jabbar, èpasambung kaulâ ajunan sabbhân Jum'at sobah dâ' Nabi Muhammad, ka'dinto nadina sè palèng larang. Lebbi larang dâri nadina sabâ sè ahektaran, dâri compo' sè akat-tingkat, dâri montor sè mewah, karna ka'dinto sambungan bisa èrassa manfaatta sampè' ajunan paghi' mon ngadhebbhi sakaratul maut, lebbi-lebbi sampè' è alam barzakh, lebbi-lebbi ngadhebbhi mahsyar bân sirat, sampè' apangghenengan nyabis mangghi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambungan ka Nabi Muhammad ka'dinto adalah kullu sa'adah, sadhâjâ kasennengngan, sadhâjâ kanikmatan, sadhâjâ kabahagiaan bâdâ è dâlem sambungan atè dâ' baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi napa bhunten, sadhâjâ makhluk, ca'èpon Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, Maula Tanggul adhâbu, "Kullu dzakal yaum, fi yaum, fi yaum, dzakal yaum, kullu bi dzikrihi yasih." È arè paghi', è arè kiyamat, sadhâjâ manossa rèng-cerrèngan sè èkacerrèng Muhammad, Muhammad. Sè èlok-olok Muhammad, Muhammad. Bi dzikrihi yasih, kabbhi orèng pon nyebbhut asmana Muhammad. La ta' nyebbhut embussa polè, la ta' nyebbhut jhârâghânna polè, la ta' nyebbhut kancana polè, la ta' nyebbhut orèng towana polè, la ta' nyebbhut kaka'na polè, la ta' nyebbhut binè ana'na polè, tapè sadhâjâna rèng-cerrèngan asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna coma sèttong manossa sè ollè idin bân sè abângal adhâbu, "Ana laha." Kaulâ sè bisa, kaulâ sè bisa, ca'èpon Kanjeng Nabi, sè bisa aparèng syafaat al-uzma, syafaat dâri Ghustè Allah, èidinaghi untuk èdhu'ung dâ' para pencintana dâri ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aslul mahabbah, saaslina cinta, saamponna ka Ghustè Allah, bahkan okoran cintana kaulâ ajunan dâ' Ghustè Allah èpabhântal, ta' èpaessa mon kaulâ ajunan ta' cinta dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto, para sahabat abâlomba kabbhi nyambhung atè dâ' Kanjeng Nabi. Ka'dinto para tabi'in, ka'dinto para ulama mèlo kamoljâ'ân, mèlo sadhâjâ kasamporna'an karna sambhungnga dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhughân kadhi napa kaulâ ajunan ajâgâ'â sambhungan ka'dinto, ajâgâ'â nadina ka'dinto, sopajâ kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè salamet, dhâddhi orèng sè sempat, sè bisa Ngancaè bân menikmati salèra sè molja paghi' è sowarghâna Allah. Nèngalè dâ' salèrana sè molja nyabis dâ' tangan sè cor-seccè, bân bisa bersanding dengan beliau fi jannatil firdaus, è sowarghâ sè sangat agung, sè sangat tinggi, èngghi ka'dinto sowarghâna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obât dâri sadhâjâ panyakèt sambhungan dâ' Nabi Muhammad. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma, pottra Sayyidina Umar, sèttong bâkto inkhadarat rijlu, sokona tapalèco', songkan, bârâ. Pas dâteng ka sèttong orèng, nyo'on nyarè obât sopajâ bârâs soko ka'dinto. Pas mator orèng ka'dinto, "Udzkur ahabbun nas, udzkur ahabban nas ilaik. Udzkur ahabban nasi ilaik." Bâ'na sampèyan, wahai Ibnu Umar, sakè' sokona, mon terro obât, sebbhut nyamana orèng sè palèng ècintai bân sampèyan. Sebbhut nyamana orèng sè palèng èkacintai, maka dhâddhiyâ obât. Ibnu Umar ka'dinto langsung nenneng sakejjhâ' pas acerrèng, "Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada." Èbut-sebbhut pas asmana Nabi Muhammad. Karna sè palèng èkakerrong ècinta Nabi Muhammad. Ta' abit pas ta' èkarassa panyakèt, pas loros sokona, pas bârâs, ternyata nyebbhut nyamana Nabi Muhammad, pas dhâddhi obât ka'dinto. Tabibul qulub wa tabibul arwah. Obâtta atè bân obâtta ruh, wa tabibul ajsad, obâtta jasad bagi para pencinta kadhi Ibnu Umar ka'dinto. Jadi, cintana sahabat sampè' dhâddhi obât, bânnè coma onto' atèna, bânnè coma onto' errohna, tapè sampè' dâ' bâdânna panyakèt tohèr bisa èpabârâs, cokop kalabân nyebbhut asma sang kekasih ka'dinto Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana cè' pon Habib Ali Habsyi dalam syairna sè laèn, "Wa bi dzikrihi bur'an li illati." Nyebbhut asmana dhâddhi obât onto' panyakèt. Habib Ali Habsyi mon la sakè' bân panas sakonè', maca maulid, maca syama'il, maca sèfat-sèfat sè molja Nabi Muhammad, pas bârâs dâri panyakètta. Dâpa' ka cinta kadhi ka'dinto dâri kowatta sambhungan dâ' Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Jhughân ka'dinto para pencinta-pencinta sè laèn dâri para sahabat bân tabi'in kowat sambhunganna dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi sakè' sè èkasakè' bânnè karna panyakèt dhahir, tapè sakè'na ka'dinto karna panyakèt kerrong dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' riwayataghi, manabi taju' è seddi'na Sayyidina Abu Bakar, kacèyom acora' bâdâ dhâghing sè èobbhâr. Kacèyom acora' bâdâ dhâghing sè èobbhâr. Sampè' bâdâ sè atanya, "Bâuna napa nèka? Ma' acora' bâdâ dhâghing sè èobbhâr, dhâghing sè èpanasè bân apoy?" Ternyata ka'dinto katonon atèna Sayyidina Abu Bakar sabbhân sa'atta dâlem kakerrongan dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Dâlem katella', dâlem asbaha zahira. Dhâddhi bârâng dhahir, alamat mahabbah sè cinta ka'dinto. Fafaza Abu Bakrin bi martabah al-aliyah wal murafaqah. Pas ontong Sayyidina Abu Bakar kalabân dârâjhât sè tèngghi, kalabân anyarengngè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Jhughân bânnya' èn laènna, batu alal humum wa alal gharam. Ngalemmè, ngatadâ' lemma-lemma dâlem cinta, dâlem karinduan, dâlem kakerrongan, sampè' ta' bisa tèdung, sampè' ta' bisa tèdung. Bahkan dâlem riwayat, dâlem kitab Asy-Syifa Al-Qadhi Iyad, sahabat ka'dinto molaè sebbhut nyamana Kanjeng Nabi, ngetter pas molar. Kita acarèta ngetter pas molar dâri cintana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik bin Anas, manabi sebbhut asmana Kanjeng Nabi, wah, ngetter bâdânna. Manabi maca hadis Kanjeng Nabi, tatayyaba wa labisa ahsana thiyabih. Ngangghuy om-ro'oman, ngangghuy kalambhi sè palèng agung, karna meyakini maca hadis Kanjeng Nabi padâna mèreng langsung dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha Ka'dinto ta-carètana orèng sè andi' sambungan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Cintana kadhi ka'dinto. Akhirnya mereka ollè kamoljâ'ân dhunnya akhèrat berkat sambungannaèpon sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Mèla dhâri ka'dinto, orèng sèyang malem nyarè kamoljâ'ân, nyarè kahormatan, ka bârâ' ka tèmor è dhunnya ka'dinto, ta' nemmo. Fatamorgana, èco-koco bân dhunnyana, èco-koco bân jabatanna, kamoljâ'ânna ta' abadi, èlang, lenyap, bahkan terhina di dunia sebelum di akhirat. Jhâ' sampè' kaulâ ajunan sala alamat, kamoljâ'ân ka'dinto èsabâ' è dâlem ittisaluna bi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambunganna kaulâ ajunan dâ' Nabi Muhammad bhuru dâteng kamoljâ'ân. Mon nyambung, andi' sambungan bân Nabi Muhammad, bhuru sampèyan molja è dhunnya, molja è akhèrat. Bân kamoljâ'ânna abadi. Dhâddhi jhâ' ngong-bingong mon nyarè kamoljâ'ân bân kahormatan. Ta' èsabâ' è dhunnya, ta' èsabâ' è harta, ta' èsabâ' è jabatan, tapè èsabâ' dâ' sambunganna kaulâ ajunan dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tèngghu Mekkah bân Madinah terros molja karna asambung bân Nabi sè molja. Tèngghu habaib bân ulama terros molja karna bâdâ sambungan ka Nabi Muhammad sè molja. Dhâddhi mon terro sambungan, terro kamoljâ'ân sè terros, sè abadi, ka'dinto panyambung ka kamoljâ'ân sè abadi, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' ulama adhâbu, kamoljâ'ânna tana, "Ya khaira man dufinat bil qa'i a'dhamuhu, fatuba, fatuba, fatuba liman, wa khaira man taba bi alqa, wa khaira man alqa bil aqamu, tuba, tuba liman dufinat fihi, fa nafsi fida'un li qabrin anta sakinuhu, fihi al-afaf wal judu wal karamu." Bâdâ adhâbu bahwa ca'èpon kennengngan sè palèng molja è dhunnya ka'dinto, bahkan lebbi molja dhâri Ka'bah sakalè, ka'dinto tana sè nèmpèl bân bhâdhânna Nabi Muhammad è alam kobhur samangkèn. Ka'dinto kennengngan sè molja karna sè ngancaè, sè ngellonè Kanjeng Nabi è ka'dinto, è raudhah, è kobhurân astana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto dhâddhi kamoljâ'ân lebbi molja dhâri sadhâjâna, karna intisab bân iltisaq, nyambung bân nyeddhing dâ' kolè' sè molja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto carèta Al-Utbi, Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki nyarètaè carèta ka'dinto. È bâkto orèng aziarah mator dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maca syair ka'dinto, ji-mojhi kennengngan sè èkennengngè bân sareng jasadda Nabi sè molja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra orèng Al-Qutbi, Utbi ka'dinto amèmpè, èdâtengngè sowara, èpakon aparèng kabhâr dâ' orèng sè aziarah ka'dinto bahwa ampon èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru lidzunubihim wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima." Bâdâ polè sè aziarah, nyabis ka Kanjeng Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Pas mator, "Ya Rasulullah, ya Allah, ca'èpon manabi kaulâ ka'dinto rajâ dhusa, mon èsapora sareng ajunan, ya Allah." Yafrah Nabiyyu, Nabi Muhammad sè è adâ'na kaulâ nèka bhâkal bhunga. Sètan bhâkal ngamok, ajunan bhâkal senneng, maka sapora'aghi dhusa abdhina. Tapè mon dhusa kaulâ nèka ta' èsapora, ya Allah, maka Nabi Muhammad bhâkal seddhi. Nabi Muhammad bhâkal seddhi, sètan bhâkal senneng, ajunan jhughân ta' kèra kasokan. Mèrè kasokan nyaporana apa bhunten, ya. Akhèrra palèman, pas bâdâ orèng sè mèmpè tèdung è raudhah ka'dinto, èpakon peddhâng orèng sè ghellâ', èpakon aparèng kabhâr bahwa Ghustè Allah nyapora dhusana karna terro masennengnga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana du'ana Habib Ali Habsyi molaè ghellâ', "Nuqaddimu ilaika jaha hadzan nabiyil karim." Sè èpakadâ' Nabi Muhammad. Sè èpakadâ' Nabi Muhammad. Barokana Nabi Muhammad. Barokana kamoljâ'ân Nabi Muhammad. Mon ta' kasokan nyapora kaulâ bân sampèyan, abâsaghi, tèngalaghi Nabi Muhammad, ta'? Karna Nabi Muhammad senneng mon kaulâ ajunan èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, atawassul kaulâ ajunan sè èpakadâ' terros Nabi Muhammad, karna èarep sapora dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ polè carèta sebbhut dâlem kètab Nafasur Rahman, hadiah kaulâ ka'dinto dhâri Sayyidil Habib Umar. Bâdâ orèng nyabis ka Madinah Al-Musyarrafah. Ta' nemmo dhâ'ârân, karna obângnga pas-pasan. Dâpa' ka Madinah ka'dinto aziarah. Saarè, du arè, arè katello', tadâ' sè èdhâ'ârâ. Kalaparan orèng ka'dinto. Akhèrra tangèddhâ dâlem tèdungnga. Dhâr nyandhâr è Nabawi, tangèddhâ. Pas èrabuwi orèng ghântongnga rombongan para sahabat. Rombongan ka'dinto. Akhèrra orèng ghântong dhâggi' ngèbâ tello' qit'ah, salasa qita', tello' potong roti. Pas èpakon dhâ'âr nèka, dhâ'âr roti ka'dinto, dhâ'âr. Karna lakar lapar ongghu, dhâlâ ka mèmpè lapar. Èdhu, orèng patadâ' dâlem mèmpè, patadâ'. Sampè' karè saparo dhâri tello' roti, èjâgâi bân orèng. "Ghun, ghun, ghun, jâgâ, jâgâ." Ternyata ka'dinto pas jâgâ, è tanganna bâdâ saparo roti sè è dâlem mèmpè èghibâ sampè' ka dhunnya, pas ro'om roti ka'dinto. Ternyata sè ngater Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas orèng mon namoy Kanjeng Nabi, ta' kèra èpakacèwa. Pas ta' èhormat, pas orèng ka'dinto molè kabhâr, ollè kabhâr sè dhahir sabellum kabhâr sè batin dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ polè orèng Damaskus, orèng Syam, cè' cintana ka Kanjeng Nabi. Entara ka Madinah, ta' terro molèya polè, terro matèya è Madinah. Oh, cokop, ta' molèya polè, cokop è Madinah. Dâpa' ka Madinah, lakar orèngnga pas-pasan kèya, tèdung è Nabawi, è palatara, èpeddhâk bân polisi, ngallè kennengngan, pokokna ter-moter è Nabawi ka'dinto. Sampè' èaranè bân polisi ka'dinto, sampè' ètangkep orèng ka'dinto. Ètangkep mau dipulangkan paksa ke negara Syam. Akhèrra ètangkep sampè' èpèkot, sampè' ètangkep èpaksa. Orèng ka'dinto molar. "Kaulâ ta' terro molèya, kaulâ la ajhânjhi asompa ta' molèya ka Syam, kaulâ terro adhingghâl dhunnya è Madinah, atatangghâ'âna bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Oh, ta' bisa, sampèyan ta' andi' sorat resmi, preman, kodhu preman, wajib, ketat. Mon pajhât sampèyan maksa ka kaulâ, kaulâ nyo'ona nyabis terakhir ka Kanjeng Nabi. Kaulâ nyo'ona idin nyabis terakhir ka Rasulullah." Dhâri jhâu ta' napa pon kaulâ paddhâng dâ' Qubbatul Hadra, dâ' kubba sè hijau ka'dinto, dhâri kubbana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas èparèngè idin, èleppas, pas mator ka'dinto, "Ghustè, abdhina pon asompa ta' molèya, abdhina atatangghâ'â bân ajunan è dhunnya sampè' akhèrat. Jhâ' papalèman kaulâ, Ghustè. Tolong tarèma'aghi kaulâ daftar dhâddhi tatangghâna ajunan è dhunnya sampè' akhèrat. Jhâ' papalèman, Ghustè. Nyo'ona, nyo'ona." Tapè pas èpajhât bân polisi ka'dinto. Dhâri santa'na sampè' robbhu orèng ka'dinto, pas cèthagghâ ka'dinto ghâgghâr ka bâbâ, pas dhâddhi sèdhâna è Masjid Nabawi. Akhèrra èkobhur, èbâghi, pas atatangghâ'ân ongghu sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng matè è Madinah, ta' sembarang matè è Madinah. "Man istata'a minkum an yamuta bil Madinah falyamut, fa ana asyfa' liman mata bil Madinah." Dalam hadis, sapa orèng sè bisa matè è Madinah, matè è Madinah, karna sèngko' bisa nyapa'atè orèng sè matè è kottha Madinah. Dhâddhi ta' sembarang orèng bisa tinggal dhunnya è Madinah. Orèng pèlèyan annal Madinah ka'dinto bisa ngosèr jhubâ'na, artinya apoy ngosèr nayèng sè bâdâ è bessè-bessè ka'dinto. Bisa èosèr, bisa èpapotè polè. Ka'dinto Madinah ta' narèma kecuali orèng-orèng sè potè, sè andi' sambungan sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra atatangghâ è kobhur-kobhuran Baqi, Jannatul Baqi, ka'dinto sowarghâ bânnya' sahabat ahli sowarghâ è ka'dissa', mubasysyar bil jannah bânnya' è ka'dissa', bân Rasulullah segghut aziarah è ka'dissa'. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan èparèngana sempat untuk bisa nyabis bân aziarah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân Rabbi, du'ana Habib Ali Habsyi dalam maulid ghellâ', "Rabbi ballighna bijahi fi jiwari khaira maq'ad." Ya Allah, barokana kamoljâ'ân Nabi Muhammad, parèngè kahormatan untuk bisa atatangghâ'ân sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik è dhunnya, lebih-lebih paghi' è akhèrat, ka'dinto semma' dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè palèng semma' pasèra, Habib? Sè palèng nyambhung, sè palèng bânnya' enga'. "Aulakum bi yaumal qiyamah aktsarakum alayya shalatan." Sè palèng bânnya' nyebbhut asmana, sè palèng bânnya' kerrong, sè palèng bânnya' shalawatna, ka'dinto sè palèng bânnya', sè palèng semma' sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana torè, è dhunnya abâlomba bânnè nompo' pèssè, è dhunnya bânnè abâlomba nyarè dârâjhât, tapè è dhunnya abâlomba palèng semma' dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân makowat sambungan, mabânnya' sholawat, mabânnya' enga', mabânnya' kerrok, insyaallah kaulâ ajunan bisa sempat, bisa ollè kasempatan untuk nèngalè salèrana sè molja, bân nyabis bân tangan sè soccè, pas bisa èakowè dhâddhi ommatta, pas mèlo syafa'atta, pas ollè tuangan dâri Telaga Kautsar, langsung dâri tangan sè molja. Man syaribaha, siapa sè ngènom, ta' kèra pelka' selama-lamanya. Bâdâ orèng sè puas kalabân ngènom Telaga Kautsar, bâdâ orèng sè puas karna èdulâ sareng tangan sè molja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ ollèya bâgiyân kaulâ ajunan èpapantessa untuk ollè dulângan sè molja dâri tangan sè molja, tangan sè molja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekka' alèsan ka'dinto kotor, rombu kalabân bânnya' dhusa. Moghâ-moghâ ghi' èparèngè sempat sareng Allah, ghi' èpakasokan Nabi Muhammad ka'dinto untuk nulâng kaulâ ajunan kalabân syafa'atta, kalabân Telaga Kautsara, bân salèra ka'dinto, ma'rifat ka'dinto. Moghâ-moghâ èpamella'ah è dhunnya bân akhèrat untuk bisa nèngalè salèra sè molja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wailun man lam yarani yaumal qiyamah. Ta' salamet orèng sè ta' nèngalè Kanjeng Nabi è arè kiyamat. Pasèra, Ghustè, sè ta' bisa nèngalè ajunan è arè kiyamat? Alladzi dzukirtu indahu falam yusalli alaih. Orèng mon ta' getter atèna è bâkto èsebbhut nyama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti orèng jârèya ta' andi' sambungan ka sèngko', ta' cinta ka sèngko', hambar ka sèngko', potos dâri sèngko', ta' kèra sempat nèngalè ka sèngko', ta' salamet orèng mon ta' nèngalè dâ' salèrana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ ma'rifat kaulâ ajunan sè rajâ dhusa ka'dinto èbâccowa, èbersè'ana sareng Allah, pas èpapantessa nèngalè dâ' salèrana Nabi Muhammad è dhunnya sabellum è sowarghâ. Wakrimil arwaha minna bi liqa khairil anam, wa ballighil mukhtar anna min salatin wa salam. Arwah, ruh kaulâ ajunan èpamolja untuk bisa mangghi'i Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân moghâ-moghâ kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng sè èpamolja kalabân murafaqah, kalabân murafaqah bân muwafaqah asareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatan sambungan ka'dinto moghâ-moghâ èpakowadhâ, bân moghâ-moghâ terrosa odi' sampè' dâ' katoronan kaulâ ajunan, sampè' kaulâ ajunan ka'dinto apolong polè pagghi' è sowarghâ, ya Allah. Èpapolong, èparombongan, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Rombongan ka sowarghâna sareng ghuru kaulâ ajunan, sareng almarhum Kiai Saiful Jabbar, bân ghuruna Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, bân sadhâjâ ghuruna Al Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, bân sadhâjâ Alu Ba'alawi. Nadkhul ma'a Taha wa ali fi sufufil awwalat. Maso' ka sowarghâ è bârisan sè palèng adâ', asareng Nabi Muhammad bân para sahabat. Sobung sè cècèr dâri kaulâ ajunan, sobung sè èsèksa sareng Allah. Sadhâjâ èsapora, sadhâjâ èpamolja, èpamolja kalabân ma'iyah, kebersamaan sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyo'ona barokah è arè sè molja ka'dinto, è arè Jum'at. Moghâ-moghâ dhâddhi abrakul ayyam lana wa lakum wa li jami'il muslimin. Dhâddhi arè sè palèng barokah untuk kaulâ ajunan. Dhâddhi arè sambungan sè kowat dâ' Nabi Muhammad, arè kamolja'an, arè liqa, arè pertemuan sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghadan alqa ahibbah Muhammadan wa hizbah. Atemmo bân Kanjeng Nabi, ta' èkatako' sakaratul maut, ta' èkatako' panyakèt, ta' èkatako' ujianna, manabi ampon apangghi sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ èkobhul sareng Allah, tekka hajat karadduwâ ka Allah, karèna omor moghâ-moghâ barokah, karèna omor moghâ-moghâ èpaghâmpanga, takwa bân ta'at ka jhâlânna Allah, sampè' arè terakhir è dhunnya moghâ-moghâ bersè kaulâ ajunan, soccè kaulâ ajunan, husnul khatimah, amin, indal maut, amin, è bâkto sakaratul maut, kerrong dâ' Nabi Muhammad. È bâkto sakaratul maut, kerrong dâ' Rasulullah. Padâna Sayyidina Bilal, kerrong dâ' Kanjeng Nabi. Wa tarabah, wa tarabah, ca'èpon Bilal, sennengnga, sennengnga. Binèna nangès, wa karabah, wa karabah. Binèna Sayyidina molar sakè', seddhi-seddhi. Bilal adhâbu senneng-senneng. "Wa qad alqa ahibbah Muhammadan wa hizbah." Karena kematian pintu pertemuan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sakaratil maut kaulâ ajunan dâlem kabâdâ'ân cinta bân kerrong dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ èpapantessa untuk rabu Rasulullah, rohaniya Rasulullah, è bâkto sakaratul maut, hadir Rasulullah, hadir para guru, nalkèn kaulâ ajunan, nonton kaulâ ajunan, sampè' akhir kalimat kalowar dâri atè bân lèsan. Asareng kalabân ta'zim bân kakerrongan, kalimat tauhid, la ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب